Oke, selamat pagi. Selamat berjumpa kembali di Tongkonan Mendo'e. Hari ini hari puncak atau hari H. Prosesi adat ritual merok di Tongkonan Mendo'e, Lingkira Awa Gading. Saat ini dilaksanakan pemotongan kerbau atau apa misalnya itu ke anu, ke teo? Apa misalnya ke merok ki? Anu, paloloan apa? Den disangan na lante. Tania tedong disangan ni. Iyo, tae' kilalai. Iyo, mangkamo. Ya, saja na sama ko mimpi matare. Are. Ya mo, tere ke tu, ya mo. Ya. Dako balik, ya mo, ya mo, ya. Oh. Kiri, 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 kiri. Nah, dia tulang turun dah, dako pada di putai. Ya. Yo, benar lako, benar lako. Ya. Taruh tu, ya, yo. Palusai, palusai, palusai. Yo. Ya. Ya, tiga reke, tiga reke. Ya, stop. Ya, memo. Langsung kalumai, yo. Lah, ya, susu betul, yo. Mandu komentari mati. Alami meto talang, iti. Yo. Ya mo. Ale, ale. Ya. Minta di loko to, paspor minta ada to. Ya. Pamali itu, pamali itu. Ya. Oh. Iya, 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 iya. Ya. Ya mo, paspor na loko tena. Ya, teme, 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 saya taruh kole. Dako, bro. Kamu mau yo? Yo, basemi yo. Basemi dia to. Kamu. Samu kami, samu kami dia. Samu, samu kami, tomo kami, tomo kami. Tomo kami, tomo kami, tomo. Yo, yo, yo. Ini bangke batu, bangke batu, namanya. Yo. Ini kita tidak bisa spill yang. Berapa ini? Samu kami, samu kami, samu kami. Temo, sata di ko. Temo. Oh. Yo. Dan gambaran nih. Ti bulu-bulu susi dalle tu. Oh, susi mo to mena, ti bulu-bulu tu dalle tu marapu. Rara tanya lai. Betul suka ni no. Tadi mataku, ya mo. Oh, pembalonai loko na susi kali po dalle ta. Oh. Ele. Ya, ya, ya. Rara tanya pertama suka, mo bila tu suka ni no. Suka, suka. Ya mo. Tampung di tindai tu, antas di tindai. Pabalik dia tu suke, pabalik dia tu. Oi, pabalik dia tu suke. Ya, ya, oh, stop. Pada potoring mitu rarano, sama ko mitu bisa na. Yo. Gas. Gas. Ya, ragu. Yes. Pebarareki, pebarareki pitu bukan tu. Ada ko pernah mate, Pak. Manda ko minte bero ko napa mi anu yo. Manda apa ko mitoi? Ta apa na anu? Oh, pe malone na, oh. Dapat mi anu ne. Iya, iya. Kamu raka play rok ini, nah. Kamu raka play maro? Iya. Oh, mantap. Oh, ya, susi itu tu, ya. Mantap sekali. Mantap sekali. Pe malone ya susi kalimpo tu, pemarapu. eh. Yo, bila tu. Mangka puasa. Apa ini? Matemo. Apa? Masaukan. Ya. Oh. Male aku ini nanti kabur mana? Yo, nah. Menjadi karongko salah satu caraku. Yo, lah, siapa murah tu dan le tu. Lah, kumpul susi balik mau. Male, male sau. Male Brasil. Intermezzo. Kira matana jo, ya, lesseng mo, mate mo to. Mate mo to, mate mo to. Lesseng mo. Pelai, pelai, pelai dolo. Yo, alammi dialam anu to. Alammi daun, bisa yang bisa di banderan to. Alammi daun di mana sampan. Sama komi yo, foto ini. Oh, pada kita cuma apa? Salah sama komi. Yo, yo, la baine la kita mintu, biar la tadi pataringi yo. Sama komi, kamu sama komi. Ya. Pertama komi to marapu, kita to marapu sola nasang mi foto ini yo. Yo, yo. Ya, tama nasang komi, oi. Oi. Khususnya kita to marapu, mintu sola nasang. Ya, ya, mo. Ya, alammi te mita asa rampona pa, yo. Oh, dia lande tarampono. Iya, dia nasuke lako, dia nasuke, dia main dia nasuke lako. Yo. Yo, mako mi tu to marapu, tu majorena mo mi foto ding itu rarana te panglolonta. Yo, dipatoli. Dako pala nanu, dako, dia mo nasuke dako pira. Yo. Taran tu. Nasuke dako miara dako, tu mi beni teme. Kita kejar waktu ini bisa diangkat. Berpiso Aryo. Yo, sama komi to mangura mi alangki anu apa? Di bandera siami te mai ke anu, disanga di bandera. Ini daun putih, ya. Oke, ini kamu kue. Alangki daun putih, ya. Daun, harus dia daun jo. Saya te mai, daun ninduk, daun ninduk. Daun ninduk na daun putih. Dia jo, jo, jo. Sako mi jo. Dia pa nasuke, buda nasuke dako, umbara to sudah patobokan dina. Alammo ki tu daun. Daun sola daun ninduk, daun putih, daun ninduk. Yo, yo, beni, beni. Patoringi lako to anakta, ampota. Pasisola ia dako tu le kanda. Adunna dako le. Batu depan mani tu tomatuanta dako. Lampalaki beni tu rarana dako na. Foto dingin. Alammo ki apa? Daun. Sola daun induk. Ya. La susi deko. Biasa te mai kamu to matuangku lan tondok ke denni te mai sangalindo susinna. Iatu sampananna tu tedong pangloloan disampan susi apa ile. Ta'mi susi, ta'mi nasampan susi ianna. Ya. Disampan bai ia te mai. Yo, disampan ia susi bai. Dewa kampan, kampan itu anu. Kenapa? Mau dikasih simpu kah itu, Om? Sedikit. Kasih darah sedikit. Iya, cera dulu, cera. Dicera dulu. Anu, cera dulu, Herman. Jo, Papa Angel tu anu na. Oh, iya. Nah, kalau duka pakai nasampan itu namanya anu. Barang baru ini toh. Barang baru. Baru satu kali dibeli. Iya, baru satu kali dibeli. Baru satu kali dibikin. Masih. Mau dienrean ini, guys. Oh. Mana si pentombang rirara? Masih segel. Iya, masih segel. Sudah dicera. Oke. Kasih dari atas ini kelihatan. Iya, iya. Siap, siap. Nanti kita ke situ. Kami ati nang mami balai pe kan ada. Dapat juga dari sini kan? Siap. Atau dari atas rumah situ. Iya, iya. Ya. Ona iamto kamu te mai to matuangku, siulu'ku papatui lan tu ma'lalan basanna. Jadi, susi to kumua ada dua anakna tene Balepe ne. Soina Sapo. Jadi, dana sise mo dako tu sepak. Sepak pangloloan. Ya, terutama untuk to ma'kambi', ya. Ya tu ada'na to ma'kambi', na la den ia to. La den ia tu ada'na. Kenna la jo bai karerengna. Yo, sakomi tu kamu indo'ku e. Indo'ku, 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 todi kita, sola pon ya. Oi. Tambah-tambah. Tambah, iya. Teman. Bisa to. Baru kau nama nuntu, sama sangat lo sasisi to. Pira rampo sama itu gitu. Pira rampo sama itu gitu. Lempo ko patri. Enggak, maksudnya itu begini. Tadi enggak. Oh, yes. Kayaknya lebih kurang aja, Pak. Mana ada bangko? Ah, semua, semua yang belum ke sini semua. Yang baru datang, yang baru datang. Yang baru sampai, yang baru datang. Apa lagi? Mari, mari, mari. Ah, ini apa, ini apa? Oh. Weh, langsung jadi orang India. Iya, iya, iya. Langsung jadi orang India ini, guys. Weh. Benar. Jadi orang India, guys. Oke, dicera dulu. Jadi orang India. Mana tenang di sini. Bagaimana, Radus? Sudah macera kah, Radus? Sudah. Bra Pungguri, sule? Sule rokko. Oh. Mbak Bini? Hah? Mbak Bini sama Ibu ni? Dia tidak walang dan, wah, luar biasa. Kampung. Luar biasa dinginnya. Dingin, le? Iya, nanti kita ke kampung lagi. Oke, baik. Hah? Supaya nama lona-lona terlibat pada itu, toh. Jadi dekat semua satu baik. Iya, te, ada aku te, lagi tambah juga itu, te, Ya. Kolor. Main kolor kah? Iyo, kolor. Terima kasih, ya. Ya. Polo-polo itu apa? Polo. Bagi-bagi dulu. Ya, ke bisa itu, ina den karoro lagi pa. Iyo, supaya sama iya tekan te ya kajian. Iyo, nah, anu, sekian. Pasir, iyo. Pasir jong me. Iyo, la pikki jolo saba iya te mai kande ke diposare, jadi kuari takanni tasehat yang ke sikalembo mikasi. Ya, jadi kamu mirokko mbessa dalam itu kamu to manapan. Ya. Yo, tang riki betul itu, Pak. Bisa mo te. Yo, saba komi. Tau komi to makaka, na bali komi te mai to, to mangura, yo. Ya, bisa juga to. Ya, opa alam tiga loro. Oh, iya. Loro, na di bema apa itu? Yo, apa-apa jo tu mai anu. Na tamu to makaka. Tu la sampani na bali komi te mai to mangura, susi mo to tu ada'na. Yo. Mia dipabasse bang labo ke to makaka sian dolo tama. Ya, terima kasih dolo, oh. Ya, bisa mo dipikir ya, lolo kami na bisa itu apa telepon. Iya, sama ada mesti anak bolong na tongan. Oh, ya, tadi nanti kita yang kurang ada labo ketarang. Sama di pasti ya, bolong nanti mai. Weh, tali ma anu te oto te. Nama maputa pi te la. Anu ma. Anu mi te anu jong te. Pala. Sama ini tak ada te. Bainan anu, lempo ta. Dari te pangolo sama anu te betul ta jong yo. Dari ta betul ta jong mo. Ale betul ta jong mo bang no. Ya. Tarimi dolo te panglolo, tarimi de te. Tamane nan tu apa, ta siapa di tale, yo. Nani oto jong mai. Ya mo, satu, dua, tiga, ya mo. Ya, tarik, tarik. Lagi, lagi. Oh, ya mo. Dari me tu apa ta? Iya, lako te, taberu bilako te. Taberu te jo, ya. Sako mimbe ta ya, te mai te. Dia ko mimbe, pa ko mimbe, pa ko mimbe pira. Oh, iya, iya, iya. Ya, Pak, ya, Pak. Lagi, lagi. Satu, dua, tiga. Lagi, lagi. Sila patapang na balik, ya, Pak. Satu, dua, tiga. Sila pa, sila pa. Satu, dua, tiga. Dan bisa putar, ya? Bisa siya putar, ya, sampai ini. Mabalik bisa mo. Oh, iya, iya. Ya mo. Pasal ini. Iyo, pokada mo ina kukua, la bisa pan susi apa itu le. Kamu to makaka batu suluku. La masampanna. Eh? Oi, pina. Bisa kata pin kalau mi kita tu. Oh, baik tadi ini yang sampai di. Sabari no mani oto coba main ah. Openg kalomi malomi. Jadi lako te mai te lempo lako la dipemeloi susunna sau' dako'. Na malona nanii te mai to matuanta tawe dako' tu lakona tondok. Hah? Hah? Oh? Berapa? Eh? Jangan pas. Bayar kami. Kawan-kawan kemarin ya. Makanya nggak kasih kado apa-apa. Itu yang kecil ulang tahun. Oh. Udah agak kubelikan anu saja. Ulang tahun. Nanti ayah pulang, Mak. Berapa itu? Berapa kah? 100 ya. Kasih mi 200. Iya, jangan, jangan, jangan. Ini dulu. Karena dia itu udah tinggal bayar dia. Tambahin. Silo. Boneka itu. Tinggal aku tambahin. Ah, sudah. Oh, mai, mai kuberkati. Yang pertama. Karena Yonas yang tompo sekarang. Dia tuh tanda kan. Oh. Kamu dulu, to dikit. Mang kamu. Lepas tu dikit nampo ku juara kok. Kurang deh. Tuang saja kan dah, supaya tidak anu. Ya. Boleh. Iya. Terima kasih, anak. Ya. Aku mana itu anak kami sini show. Mana kau sama ibu kita masih ada kau kanda? Minta manasang ada. Eh? Minta manasang. Jadi, terutama kami ibu-ibu, sanggup ini bebelu yang parah, jadi tolong. Nah, dia balik ke betul betul tolong, kalau tolong, nah. Ada ini mana kok? Yo, kusambung apa-apa kau ni? Yo. Ya, punya apa dia, punya apa bisa dia, bisa. Mantap. Selamat pagi. Wah, lusu mate be pira, eh? Woi, taruh mula kuti. Ya, perhitungkan itu apa, tondok, ya. Tolong mani jadi teman-teman dalam tondok na. Taruh dari mau doko. Jadi sambil dihitungkan tu mai tondok ko diuruskan urusan pribadita masing-masing. Yo, ya to apa tuyu? Rina alam ya. Apa tuyu, apa tuyu? Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Kita kembali untuk acara selanjutnya. Kita ada persiapan dulu ini. Kita mau benahi peralatan kita hari ini. Baik. Jangan lupa saksikan terus acara kita sepanjang hari ini, hari puncak atau hari H, prosesi adat Merauk di Tongkonan Mendoe, Lilikira, Gading. Oke, kita akan kembali nanti sesaat lagi.